Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. Lamsokbaio. Tamo hwnkhe kaisa nokni bagwi koktwma. Berai tongmo naidi twma rok sai tongsa. Pakra gaya. Sanjay chwng twma sai tong. Chwrai tongmo naidi bai to tuwa twi riyogwi sat saka o. Do teisa. Me tere dusman riyok phunuk di. O chwraini tamo naidi bo sob somoi reels, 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 reels mang bo video chakjakma rok siya sto. Yang tei masa khe phai bono mwnwi tong phai yang aina twi khe nahawi. Jeropa reels hwnkhe somoi ma khe se bo reels khali o. Nahoi mwnwijak tong na bwle tani nok nuk phunuknai de. Tei mungsa ya bo reels, tei mungsa ya reels, reels, hashtag reels bungma phalsina. Kam dabang khe khangrai no tiffin chalaigra dogan no thangwi. Chwngbo kisa ma baki nai mas nai rang kwrwi. Dogan baki nawi chalaigra no. O khuisano tak mai masa nai je current kwrwi tei ma tukuya. Tak tha tha kaisa tei bara biri bai se mui sulai tongo. Hai bolo hai. Bo boroni phai Mizoram ni. Chini bai ni vlog no subscribe rok khai rwbai di. Hwnkhe Kolkata. Hai. Ang khe Ramnagar. Muski bakra. Takhajalani. Takhajala. Ang khe Lucky ni. Tabang khe direct bazar o sok paijak tiffin rok chabai practice khaibai nokno samaliya ma dongmani hai phat pas ma paising hwnkhe bata khe berma rok pailai tong ta chini bagwi ma pai ta chwng chani bagwi. Hai dol dol khe him phailai jalang ta. Lama hing tong phuru ordek auto canter rok malai hai cholai akorok phailaiwi sukhakjak akorok sajak bubra rok sajak mala sukhakjagwi sai oro jaga. Hwnkhe tabang khe chwng mui pailaikhe phatok pailainai kisa. Tei khe borok pai paila chwng school dress mane college dress naitong sani chwng naiphai ta. Borok mui phairok naiphai ta sikang buk nai sikang buk bo 500 si 50 taka. Mane 500 gram ta. Ta sikang buk kwrak masa dwngha mas chalaigra ta. Cha muchulangmani sikang buk bwtwi rok khe thaisimo rok pa thaisimo cha muchungmani thaisimo nukhe nokha tang hwnkhe tabuk sikang bo nabai le hwnkhe tei alka dige thang nailai phigra ta tongma tongma najaknai. Tabuk chwng khokolo nalai phini khokolo bo hai chikon chikon rok si hai 30 taka rok mang si Raikoso bazar se chongmai bazar ya khundro puina muchungmani. Khokolo bo hai bemi loge se phalai o 45 taka tei 5 taka ma rwnai jar khe chwngkhe ba tei 5 taka ni khundro pui khochai tei phaiya to ang bo kom khaiya hinwi waisa baino. Tabuk khokolo nabai dalai o hwnkhe tei twmano paijaknai tong nai khe data nus khokolo bai tongma se data kolokma nukya tini rok. Hai ang chepa se kolok wngkha ang bo tongmaliya thang suli manai le hwnkha. Norok nuk tongkha na ang se kolok o waisa bai yak tisa si ani se logo bono boro cha sinai bono thokjagwi boro boro thoknai uansukgwi bono phal baile ang kisa uanai tangla omle. Tabuk naidi bwswk naithok naithok bazar o phal tongmani khang sakhe ta khundro puina aile ang bemi loge romani bono sai manlai tongo. Hwnkhe tabuk hwnkhe bazar rok khai belai hathai rok khai belai hwnba tabuk khe thangna simi ta chini chathai chaui nwngthai nungwi tei chwng chama chamani chaui. Tabuk hwnkhe sosa paimani sosa naitulai tongo chwng sosa chikon chikon jat no chanai hinwi ta joto thai thaisa khe chalainai hinlaima se. Nuklailiya kotorma kotorma se tak hai bazar bag hati khaijak bag kaisa twi hai gurulai tongo. Bo jaga mano hi. O hati hi bag bo hwlwi mani kom ya kong pal ni mui se oro thung pare dasnai khe ba thwi nai hwnwi yarok riyok bai sok laha yarok sabai pa bag kotorma. Chwng kwnwi twi lai hwnkhe borok bo twi ta bojono waisa twi lai ha ta hwnkhe tabuk hwnkhe sosa malai lai ha. Sosa twiwi ta khe thanglai phaisai ta chini chathai chawi chini oxygen kuwai chawi thanglai sinai. Mwnwi kotor chini oxygen kuwai chwng bazar pailai khe miss kwrwi na chalai tongna khopong khopong khe. Tabuk khe room o thanglai sinai. Jotono bye bye, next video o malai lai phi sinai. Bye bye.